Moni ndine Jackie. Nde nkhani yake hii, I think ndipereke disclaimer kai kumayambiriro kuti mwina munthu afuna osamvera paliana. Nde icho chiganizo chanu mupanga choice. Koma ndiyo samweraso chakumwa I don't think. Nde tenticheze. Ku USA bambo ndi mayuyu analionera kuti anali pa chibwezi, koma chibwezi chake chokhala ngati ali pa banja chichita anthu amakhala limodzi mnyumba imodzi. Mwamuna dzina ake Trevion Taylor pamene wankaziyo Jessica Ross. Anapezeka kuti mu 2023 Jessica anali ndi mimba. Nde anthu oti sakukhala ngati banja sokhala kuti zabwinobwino akuyembekezera ali excited mpaka nayi mimba inakula mpaka kufika point yoti nthawi yokabereka yakwana. Ananyamuka anapita ku maternity kokabereka. Nde ali kumeneko ali mu delivery room muja ali mu labor. Panali dokotala wina amene anali ngati anali in charge. Kunthawi imeneyo uyu amati azibereka Jessica, doctor wake ndi mzimayi uyu akuti Dr. Tracy Julian. Nde munthu ali mu labor nthawi yoti akubereka. Tracy Julian akuti anagwira mutu wa mwana uja nkumakoka kuti amtuluse mwana uja abadwe. Nde mwana uja samatuluka. Nde as a doctor Tracy yo amanena opanga chiganizo kunena kuti mwina mwanayu zavuta eti zikutenga nthawi yayitali atani apite ku Caesar, apite ku theater akatani akampange cesarean angontulusa mwa Caesar eti kuti apange decision. Koma samapanga decision imeneyo amangolimbikirabe kunkoka mwana uja mutu mpaka anapeza kuti anamuzula mwana mutu thupi linatsalira m'mimba mwa amayi yake. Koma anthu aja anabisa anakhanga kuti zimene zonse zinachitika, anabisa mutu wa mwana kuthamanga upita ku theater kwakhala ngati kuti zonse zikupitirira bwinobwino ta apapa zavuta pali distress kupita ku theater kukampanga operate nkuchosa thupi la mwana lija ndikulivindikira. Analivindikira ndi mablanketi ambiri mutu uja nkuyikapo kupanga ngati kuti mutu uli bwinobwino atavindikira bwinobwino. Amayi mosayambira kunena kuti ndipatseni mwana ndimuone, atanawo zoti ayi mwana wanu akuoneka kuti wapitirira. Ndanena kuti okay chabwino mwana wapitirira komabe ndifuna ndimutani ndimuone. Pamene anamukutira bwinobwino kuyika mutu uja kuti akhale ngati kuti naye bwinobwino mkungu wanyamulisa pang'ono ndikuchoka basi. Ulendo kupanga zasangasanga basi mwana watani mwana wapitirira. Nde iwo aja samakhutirabe kuti zinthu zake menezo kuyendera anthu amene akuthamangira apapa a Dr. Tracy aja amene akupangira sana wauze cheni chomwe chapha mwana, sana wauze kunena kuti amuvulaza mwana chonchicha chicho songopanga zoti apange sangasanga kena kukamba uthamangira kuti tupita mwana yetu ukalipanga cremate. Kupanga cremate kukali ochite paja maliro ena maocha. Ndani yake aja anakana kuti mukaucha bwanji. Ndi anazadabwa kuti anthu akupanga za jangu kwambiri ngati kuti akubisa china chake. Ndi anapezeka kuti anadabwa, atapezeka kuti anatumisa maliro a mwana ku ngati ku mochali. Amochali aja ndi amene ananena kuti mwana anamudula khosi. Pamene Jessica ndi mwamuna wake anayitana munthu wapadera one kuti apange autopsy thupi la mwanalo kuti aone kuti chachitika nchani. Basi kuti munthu uja kubwera ndi munthu amene anapeza kuti amulemba ntchito ndi bambo uyu. Ochita autopsy anali Dr. Jackson Gates. Nde Jackson Gates ataona zomwe zachitika zinamututumusa nayenso kwambiri kuti anthu angapange chiwembu ngati ichichi nkubisa osatani osanena. Mapiro ake kaya nayenso anali excited, kujambula mene mwana wachokera mutu mene watani chilichonse kujambula ndikukachita load pa social media kumafotokoza kuti taona ni zomwe chipatala ichi zachita zamudula mwana mutu apanga chonchi anabisa anatere anatani. Jessica ndi mwamuna wake uja ndikukazionera pa social media kuti anachita mudula mutu anatere anatani. Nawo ajaso mtima tututu chachitika nchani. Nde inali nkhani yonena kuti napanga distress kopsa, especially kukaona thupi la mwana wawo lili lodula lili lotani dzigawo ndinamucheka chonchi ndinatani zosakhala bwino. Ndi anamusumirano Dr. Jackson iye ndamakana amati ndine doctor ndingofotokoza zomwe zinachitika simulandu koma ampeza ulakwa ndipo apasidwa compensation Jessica ndi mwamuna wake, compensation ya $2.2 million kuchoka kwa uyuyu nochita autopsy. Anali excited ndikumakapusita zinthu zoopsa ngati zimenezo pa social media. Kenako asumiraso chani chipatala chicha chifukwa choti death certificate ya mwana analemba kuti mwana anaphedwa. Anachilemba kuti no mwana uyu waphedwa sipalibenso chabwinobwino. Kani zake zoopsa zoti anthu awawa I think akumana ndi zoopsa kwambiri, especially
kuti chipatalacho Dr. Jan onsewu kumapanga zonena kuti kubisa kutchinga osanena chilungamo kumafuna kuti mwana akangocha kuti pasakhale nkani asadziwe angoaphimba m'maso angoti mwana anapitirira nde chipatalacho chili ndi mlandu oti nawonso mwina apereka compensation komanso mwinaso ena amangidwapo chifukwa zomwe achitazo ndi zina zake zankhaza zoopsa kwambiri. Iyo ndi nkhani ina yomwe ikupangika ku USA pa dziko pakuchitika zinthu zoopsa dziko kwambiri.